lama banget tempatnya. Ada orang nggak mandi rupanya. Ya guys, tunggu. Kalau kita itu kan kita punya lem dulu, dan kalau pakai tetes mata kita harus berhati-hati, dan jangan lupa pakai itu, bisa pakai slime egg atau enggak lupa yang tetes mata. Kok lama banget sih jadinya? Kita gini dulu ya. Itu sedikit banget. Gue sedih liatnya ya. Sedikit. Ini bisa. Aku lihat dulu. Kita ini dulu bukan level. Kita pakai level. Nangis. Dibaca nangis. Wow. Ma apa? Apa nangis tuh? Abang. Oke, tidak. Abang nangis tuh. Kita kesini. Oke, kita ambil agak banyak. Kita tuh kayak ngambil tuh kayak mau banyak-banyakan. Dan jangan lupa kita kesini lagi. Oke, kita kesini. Kita kasih sabun. Kita kasih sabunnya tuh satu ini aja. Gak usah banyak-banyak gitu. Dan nanti kita cairin. Oke, kita cairin dulu ya. Kasih airnya itu satu tetes saja, kayak tekan kayak gini. Oke, kita udah tambahinnya pokoknya banyak. Dan kita aduk sampai merata. Dan aduk sampai dia merata, dan kita hancurin gitu. Ada ini. Pakai. Oke, kita kasih pewarna. Aduk keras. Kalau nggak ada pewarna ya udah. Oke, kita kasih sabun lagi. Kalau sudah itu kita kasih sabun lagi, dan kita jangan lupa ini hancurin terus aja. Betulan sih ini. Oke, kita bukain dulu installnya. Itu harganya 14.000 aja. Susah banget bukanya. Yalah, tunggu ya guys. Sebentar. Hai. Cakep.
sini. Oke, dua ya, dua kali. Dan kita jangan lupa aduk. Kalau dia mau merata, kok gak jadi sih? Kayak nggak menggumpal gitu guys. Oke, kita kesini dulu banyak-banyak. Ini